Myitkyina dap kawng Sumpra bum lam kaba makau kaw hpaw tawn ai USA lumtu a hpung hte electronic du shabra seng nta, August 19 ya jahpawt hkying 2 PM aten daram hta gawn hkru ai majaw, seng madu rai nga ai USA lumtu ya ten tara jawat da hkrum ai lam chye lu ai. Gawn hkru ai ten masha hkala nba ai lam n nga ai rai tim, seng kaw na rung rai yawng hte seng nta yawng hkru lawm mat ai hte, seng hte wang yep sha re ai kaw gawgap nga ding yang, htam masum nta langai mung hkru lawm mat ai lam nga ai. Gawn hkru manghkang byin ai ten, seng kaw sin yup ai bungli galaw masha ni mung nga ai. Gawn hkru ai hkying 3 chyen mi daram hta, gawn sat mawdaw du wa ai rai tim, arung arai n lu chye la mat ai lam hte, gawn hkru sum mat ai arung arai manu ni gaw, Myen gumhpraw sen 500 jan daram re lam chye lu ai. USA lumtu a seng gaw Myitkyina kata seng garan ni hpaw nna, tinang ginra kata, tinang bungli madu tai lu hkra, bungli hpe galaw ding yang rai nga ai hta, lai wa sai June shata, July shata hta gaw, seng wan nat jateng kau ya na nga nna, sa tsun jahkrit ai masha nga lai wa sai lam hpe mu chye lu ai. Myitkyina ginra masha ni gaw, ndai wan hkru manghkang byin ai lam gaw, myu sha lam kaw karum shang lawm ai wa a seng re majaw, manawn masham masha ni kawn, wan jahkru manghkang shabyin ai kun nga nna, maram ai lam nga ai rai tim, wan hkru manghkang mabyin ningpawt hpe atsawm garai n chye lu shi ai re.